Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Luka lian 19 a neu 1 pan 10 dong hi a, tua sungah bang kimukhia hiam cihleh Topa Jesu a mu nuam Zakheus i tangthu i sim kha hi. Zakheus cih pen i theihsa mah bangin siahdongte makaipi hi a, mihau khat le ahi hang ama i dinmun in mite muhna ah mawhneipa ahihna thu i thei hi. Tua bangin Zakheus in ah Topa Jesu ama omna khuapi Jericho hong zuan hi a cih thu a zak ciangin ah, aman Topa Jesu cih pen kua hiam ci-in mu nuam ahi hangin ah, ama i a tuntomna hangin mipite a tamna tawh kidungzui in mu zo lo ahih manin ah, Topa Jesu a pai nading lampi kanin a theih ciangin ah a nam a pai a, tua khit ciangin ah a paina lampi a om theiteek kung tungah na kahto in Topa Jesu a mu dinga a hanciam pa khat na hi hi. Lai Siangtho sungah en leng Topa Jesu in ah Jericho khuapi Jesu lut a, a khuasung nawkin a paisuak hi ci hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah ama lampi a amah a ngak a mu nuam Zakheus singkung tungah a tu a muh ciangin ah, Zakheus aw, hong tuaksuk mengmeng in, tuni-in keimah in na inn ah kong tam ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah a na gen hi. Hih dinmun en leng bang kimu hiam cihleh Topa Jesu Jericho khua ah tam ding a masa pen in ah ngaihsutna na nei kha lo hi. Ahi hangin ah tua khuami ahi Zakheus i gamtat zia, amah mu nuam a, ama i a hahkatna ziate a muh ciangin ah ama inn ah tam ding ci-in ah thu na gen hi. Zakheus lam pan en leng zong amah banga mawhnei mi khat kiangah hih a siangtho mahmah Topa Jesu hong tam ding ci a zak ciangin ah nuam mahmah in lawptakin ah a inn ah ciah-in Topa Jesu a na dawn tuahin a zin a na do ahi hi. Tua bangin a zindona thute mipite na muh ciangin ah, aw hih pa mawhneite kiangah zin tu ngei ci-in ah gen hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cihleh amah zong Abraham tapa khat mah hi ci-in a na gen hi. Tua bangin ah Topa Jesu a zindo siamnate tungtawnin Zakheus in zong ama tungah a thupha bawl, Topa Jesu in ah lungkim taka hong hawhnate, hong tamnate lungnuam lua in ah amah in zong bang gen hiam cihleh tua kipan ka neihsa a lang mizawngte ka pia ding a, mite khat, mi khat peuh tungah zong thuman lo in ah na khat peuh ka sep khak leh a zah li dongin ah ka liau kik ding hi ci-in ah ama i neihsate midangte tawh hawmkhia ning ci-in ah Pasian mai, Topa Jesu mai-ah kiciamna na pia hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah tuni-in hih inn sungah hotkhiatna hong tung ta hi. Mihing Tapa in ah a mangsate zong ding le honkhia dingah hong pai hi ci-in ah a genna i za hi. Tua ahih manin eite in zong hih Zakheus i dinmun khatvei ciangin zong i tung thei zel hi. Topa Jesu i deihnate thei napi in ah i gamtat zawh lohna, i thanemnate hangin ah Zakheus bangin Topa Jesu i muh khak loh hun tampi om hi. Zakheus in zong Topa Jesu mu nuam napi in ah mu zo lo a tuntom. En zong eimah nuntakna sungah en i mitte mate Topa Jesu i muh zawh loh hun tampi tak om. Tua hun tengah eite in ah eima i lunggulhnate bek ngaihsun kha a, ahi zongin eima i ang sunga ding bek i ngaihsut khak ciangin ah Topa Jesu a mu zo lo. Tua ahih manin eite in zong theiteek kung tawh kibang eite i hanciamna, Pasian tawh kizopnate i neih kik ding, Lai Siangtho simnate, thungetnate a hahkat kikin Topa Jesu in hong muh zawh kik nang ei lam pan mahmah zong i hanciam ding kisam hi. Zakheus in ah ama i nuntakna sungah a tuntomnate ahi zongin, mite in ah amah mawhnei mi ci-in ah a ngaihsutnate ahi zongin, tuate simmawhnate, mite i etneunate aman thudon lo in ah Topa Jesu a muh nang a hanciam mah bangin eite in zong eima i nisim nuntakna sungah Tena i gen, eima i kha lamah i thanemnate zongin, taksa lamah i lunggulhnate hangin, eite na Topa Jesu tamveipi tak i muh zawh loh hun tampi om a, tuate eite na lakha kikin Pasian tawh a kizom kik zo, eite lam panin i hanciam kik ding kisam hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang gen hiam? A mangsate zong ding le honkhia ding hong pai hi. Eite zong khatvei ciang Pasian thu le la um thuzui mi khat hi ing i kici hangin ah, i thanemnate tungtawn ahi zongin, lampi hih Pasian Topa Jesu totsa lampi ah a tawntawn Khristian nuntakna ah nungta i kisak hangin ah, lam i pial hun, lam i mang hun zong om thei zel hi. Tua ahih manin tuate phawk kikin Topa Jesu in ah a mangsate zong ding le honkhia ding hong pai hi, ci-in ah Topa Jesu in ah mawhnei mi, ei mimal khat ciat hong zong den a, hong kan den ahih lam phawkin, eite lam pan zong Pasian in, Topa Jesu in hong zon ciang, hong kan ciangin ah, a awltakin ah hong muh zawh theih nang eite lam pan ahi thei zahzah in ah i nuntakna sungah hanciamnate i neih ding kisam hi. Lai Siangtho khatna sung, Makhabela bu, laibu a nihna sungah zong, Lai Siangtho siampa in ah ama tungah midangte in ah zawhthawh thu in ah, ama Jew minam khat tawh kituak lo nate a bawlsak ciangin ah, na bawl kei leh, na hih kei leh sihna na thuak ding hi, cihna thute a zak ciangin zong, aman tuate lau lo in ah, tuate hih in ah ka vang a ka kiam sangin ah, tuate ka hih lohna hangin ah ka nuntakna ka bei phial zongin ah Pasian tungah thuzui mi khat ka hihna pelemsak kei ning, ci-in ah sihna a thuakna thu i za kha hi. Tua ahih manin eite in zong pen i nuntakna sungah ei Khristian nuntakna hong pelemsak thei, hong kha thanemsak thei nate i bawl ding sangin ah Pasian tungah eite in ah Khristian khat hihna tawh kidungzui in ah thahat taka, khamuang taka, mate, upnate ah kipsakin, khosakin ah i nuntak ding, i hanciam ding kisam hi. Tua ahih manin a nunung pen in ah Zacchaeus mah bangin Topa Jesu a zong thei, Topa Jesu koi ah om, Topa Jesu koi ah eite hong zongzong hi cihnate eite in zong phawkin Topa Jesu i hong muh theih nangin ah eite in ah hanciamnate nisim nuntakna sungah a nei den zo ding le Topa Jesu in ah ei inn sungah hong hawh in ei kiangah thuphate hong tun nang eite in zong zinto siam thuzui nu le pa u le naute i suah theih nangin ah a kitangsam thuphate eite in ah biakpa Pasian ka nisim naisim in ah ngenkhawm in Topa Jesu zinto siam tanute tapate suah zawh nang hanciam ciat ni ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Lungdam hi.